sini sih. Maksud tujuannya apa? Saya baru naik. Astagfirullah. Nggak apa-apa, nggak usah tidur, bangun weh. Masih jami harga. Apaan tuh? Nggak usah bobo dah, nggak dipaksa bobo. Sorry. Ada sasari Ngorok bobo ya? nyerek kan? Iya, bangun aja dia. Katak. Masih gak dukun. Kurang menerau. Wilayah nanti gak ya cacing dimakan. Katanya tujuan nanti modelnya gaya nah. Mek tuh bibir matanya yang gitu. Bangun aja, bangun. Dan diperempit. Mabok.